Bana betu ba muena Kasai Musanga Nteta, ndi nuela mioyo mu miakulu yetu yonso ya mu Kasai, ngamba ni kolayi, anyishayi, badiano moyo, sangayi wabo. Ndi ndua lelu bua kunumanyisha, kunuleja bua ne Kasai d'abord tshisumbu tshietu tshitudi basa kunu ku Mputu, ku Congo, Kasai wetu ne miaba yonso idi bena Kasai, tshidi bua kuleja muana wa muena Kasai ne udi mua udi ne tshia kudiangata mu bianza yeya nkayenda, tshitudi tubikila mu français ne auto determination, auto prise en charge. Mvita yetu idi bua ne Kasai wetu bidimu bidi bilua kumpala tumueneka bietu ku bantu, tushidimuke bukalenga budi bulua katushadi kabidi bambudianganyi ba bibuta to. Nanku association wetu udi apolitique kadi udi ulongesha bantu mushindu kayi udibu mua kudiangata mu bianza mu njila wa tshididi, mu njila wa nshidimukilu ne malu makuabu mapita bungi. Nanku ki bua tshinganyi ndi ngela lubila kudi bana ba muena Kasai bonso bua ne tuangata tshilejelu etshi tshidi bakalenga betu basatu aba, Tshisekedi Tshilombo Felix, Vital Kamerhe ne Moise Katumbi Chapwe batuleja bua dielangana dia mioyo. Ndi nlomba bana ba muena Kasai bonso ke kubangishila ku lelu tuikala tuelangana mioyo bu mudi bakalenga aba basatu batuleja. Bua tshinganyi? Bualu kipatshila ketu kadi bua ne peuple wetu wa bena Kasai tudiambula tudiambuila bujitu buetu. Muna ne autodetermination, muoyo udibu batuleje wa ne, tuikala tulejangana ne dikenga dieba ndikenga dianyi, dikenga dia muendeshi wa mpusu ndikenga dianyi. Tshidi autodetermination. Patudi tu reconnaitre que tuetu bonso tudi tukenga, nanku tudi tudiambula bonso tukuatangana mu bianza bua tuetu kuimanyina baluishi bonso badi bakeba mua kututshimuna. Nanku mu kipatshila ketu mu kasumbu ketu ka Kasaï d'abord, kipatshila kadi bua ne tuleja bantu bua ne mu njila wa tshididi, Donc bitu tubikila ne politique, economie, culture, social nudi mua kuenda munyi bua nuenu kutshimuna? Nanku tshilejelu etshi tshia Moise Katumbi, Vital Kamerhe ne Felix Tshilombo Tshisekedi bidi bibuela mu Malongesha a Kasai d'abord bua kuleja bantu ni mbimpa nu diambuila majitu enu, s'auto determiner. Nanku bana betu dikenga dienu ndikenga dia makubakuba. Dikenga dia bena Kasai ndikenga dietu bonso, nanku tuimanayi kulu, tudikuata mu maboko bua ne tuluangana mvita, tutshimuna baluishi ne Kasai aye kumpala. Ditunga diyi, diyi dimue, muamba bakaji ke muamba balume ke muamba ne bana ba mu maboko. Dikenga dianyi dikenga diebe. Dikebenga dianyi dikeba dieba Felix dikenga dia mwana wa Kongo. Eyo. Pasi na yo pasi na ngai. Pasi na nga pasi na yo. Mateso yangu mateso yako. Mateso yangu mateso yako. Pamoja juu ya Kongo. Ya Kongo asante. Asante. Mpasi na munu mpasi na nge. Pasi na munu mpasi na nge mpangi na munu. Pasi ya bana Kongo ya mzimba. Okay. Mpasi na mundu, mpasi na nge. Okay. Pasi ya policier, pasi na beto. Pasi ya fonctionnaire, pasi na biso. Pasi ya ba magistrat, pasi ya biso. Pasi euh, tabu ya ba militaire ni tabu yetu sibote. Dikenga dia balongi ndikenga dietu. Dikenga dia mpulushi dikenga dietu. Mateso ya ba fonctionnaire ni mateso yetu. Mateso ya watoto wa masomo wa etudia pasi na bango pasi na biso mateso yetu. Mateso ya bamama mateso yetu. Asante. Pasi ya ba etudiant na ba jeune na biso eza pasi na biso nyonso. Mateso ya ba etudiant, mateso ya population yote ni mateso yetu shibote. Mpasi ya bashege mpasi na beto. Dikenga lya bana ba Kongo muzima, muzima dikenga dietu bonso. Eyo. Pasi na beno, pasi na beto. Ce jour, pour dire aux Congolais quelle façon nous devons désormais nous saluer pour mobiliser ce peuple pour que triomphe le combat pour la démocratie. Le destin du peuple congolais, c'est entre les mains congolais. Nous ne sommes que des lampes témoins en tant que leaders pour indiquer la voie à suivre. Le peuple gagnera parce que Dieu est avec nous. Personne ne sera contre nous. Pasi na biso. Pasi na biso, pasi na yo, pasi ya bana Congo, pasi na biso nyonso. Pasi na yo, pasi na ngai. Pasi na yo, pasi na ngai. Dikenga dietu bonso, dikenga dia Dikenga bana dietu, ya dikenga Congo. dietu. Merci, merci, merci. Nzambe adulambe. Merci.